Demat, irio emaomp en ur dreist ordinal a milvrudet, gwimilio. Perak dreist ordinal, an ad eo a bell deja, hag an atoc'h e vo a dost. A-raok montre, setu un nebet tudennoù koad lakaet dira gant iliz da genver nedelek, tad nedelek, ur vigouden, erbet pa gant maomp amañ. Tostamp d'an iliz, a lezomp an tudennoù pagant war ol lec'h. Treuzomp bremañ a volz enor evit mont dantu sakr d'ar mogerioù, porciliz. Ha setu ar garnel, ouz ar porchet, an tour iliz, an iliz evel just, ar c'halvar hag ur chapel. Hag amañ, c'hellomp komz eus ur porzh berret, dre mi eo bet dalc'het ar veret an e flas. A-raok montre en iliz sellomp ouz ar porchet, savet e penn kentañ ar seitekvet kantvet ha kinklet gant delwennigoù kizellet fin. Setu da skouer Adam, Eva ha ner an temptadur. Adam hag Eva adarre met kaset kuit eus ar baradoz. Kain hag Abel, ar Noé, hag an e digez Jesus. Deomp e barz ar porchet bremañ, de gemeret gant an daouzek apostol. Ha setu ar Christ etre Adam hag Eva hag an livioù orin mar plij. Ha petra zo e barz an iliz. Ur chapel badezi eus ar seitekvet kantvet e koad kizellet. Ur pezh melo graou. Kizellet brav eo no graou ivez ha dindan sell an eled eo e ken dalc'him por gweladenn un iliz. Un iliz ledant kenañ eo iliz gwimilio. Ne ket gwall uhel, met echon eo. Ha setu ur gad ur brezek e koad kizellet ivez. Deomp war-zu ur chantele. An delwennoù, ar gwerennoù livet, ar sternioù oter, pe a-dra zo da chom amañ da vamm ouz kinkladur an iliz. Mal zo warnon mont er mez koulskoude. Perak, rag er mez emañ marz gwimilio. Lavarom kenavo d'an daouzek apostol. Setuni er mez, a-dal d'ar marz, ar c'halvar. Ur c'halvar dreist ordinal gant daour an delwen kizellet etre 1551 a pevar-ugent ha 1551 a pevar-ugent gant daou ar zour da nebeutañ. Dre memañ an delwennoù war daou live emaomp o vont da ober diovech tro ar c'halvar. Ne oa ket bet ez gouzout peller kregi, rak ne oa ket bet lakaet an delwennoù rik hervez red an amzer, met red e oa dibab koulskoude. Allez, prestor da adwelout buez Jesus. Krogomta gant ur c'horn eus ar c'halvar. E pepkorn an eañ eus un avielour. Amañ emañ sant mazeo gant e arouez un el. Setu Joseph, ar verc'hez, ha Jesus. Hag an tre roue deuet da azeuli ar mabig Jesus nevez c'hannet. Ginivelez Jesus, ad kavout a reomp Joseph hag ar verc'hez chikouret gant daou el. Daou veser ambrouget gant un el, an azen hag an ejen, an terr da Egypt, gouzout a reomp ez eus un avielour e pepkorn ar c'halvar, amañ sant Mark, gant e arouez ul leon. Hag amañ ur senenal amdror Jesus d'an eizvet deiz goude e c'hanedigez. Lavaret em boa oa un tammiskis sur ar senennoù. Bremañ e welomp Jesus war menez an olivez gant 3 diskip manet kousket. War-lerc'h Judas gant e yalc'h ha Jesus arzhet gant 3 soudard. Sant Per a den ur c'hleze hag a sko gant Malkus, servicher ar belek meur. Troret e vo ebeg e skouarn, pe e skouarn, cheñch a ra un tamm an istor ar vez an avieloù, met pareet e vo e gant Jesus. Un tamm tirortoz eo kavout un nor amañ, met gwechal e c'helle ar veleien pignat gant ar skalier a prezek war ar c'halvar e touez an delwennoù.
ur sapre kador brezeg e oa. Ur c'horn un avielour, amañ sonian, gant e arouez un erer. Antreal a ra Jesus e Jérusalem a zezet war un azenez. Gelout a reomp gwelout ur gwaz o leda e vantel war an ent, gwelout a reomp ivez ur wezenn rak tudal a lake war an ent, bodout troc'het ganto er parkeier. Amañ koan fask, koan diwezhañ Jesus gant e ziskibien, war-lerc'h ar pevare a vielour, Sant Lukas gant e arouez un taro. Distrom bremañ a-raok gant e digez Jesus, setu ar weladenn da Elisabeth. Saludet eo Marie gant Elisabeth hag ur vatez. Jesus a walc'h treid Sant Per, gronet gant an apostolet all. Setu an degemen, pe an annonciation, emañ tad peur badel etre an arc'hel Gabriel hag ar vec'hez. Hag ad kavout a reomp Sant Mazeo gant e hel, echu eo arc'henta tro. Reomp bremañ un droal evit sellout ouzh an deloennoù lakaet en nec'h. Da genta, Pilat, o alc'hri e zaouarn, war-lerc'h daou Farizian, un tamm diez da welout amañ, Jesus arzhet a stardet, Jesus skourjezet gant ur gward, daou war-dal a gomz kenetrezoù hag ur pevar e gward a gousk. A-us an nor a gleiz daou zoudard d'am sonj, hag a zeo ar gurun spern. Ur gurun spern zo lakaet war penn Jesus hag ur vantel ruz mouk war e chouk. Kendalc'homp, Jesus diskennet diouzh ar groaz, amañ ur senn vraz da sorridigez ar Christ, a sao a-us gwardet mannet kousket ha da war-dal a zo sellout-outan bammet. Bremañ katel kollet, pe katel gollet, se zo hervez an dud. Ur plar yaouank a blije deiz ar blijadur hag an dans. Meur a istor zo diwar e fenn, met a ben ar fin e oa kaset an infern. Diwallit ouzh an dans tudou. An zao a ran em eus aon da vez an kaset an infern gant katel kollet. Abalamour d'an dans, met ivez rak nem eus ket gellet an avezout an dudenman. Kalet e vo ma finijen. Esor eo war-lerc'h, Santez Veronika hag Alain Salsac. Amañ ur senn vraz kenañ. Jesus kouezet din an ar groaz, ha chikouret gant Simon, granet gant ur bern tud, en o zouez soudardet a sonerien. Ur marc'heger, diverket eo ar pezh a oa skrivet war e lieten chivoaz. Un tamm diez da welout, a gleiz d'ar skram, a Christ dismeget. Ha setu ar senn vraz diwezhañ, Jesus lakaet er bez. Gelout a reomp an avezout ar vec'hez, Marie a Magdala, Sant Yann ha tudennoù all. Hag ad kavout a reomp Pilat, echu eo an eil tro. Setu ar c'halvar gant e zichenn, enni deloan Sant Paol, war-lein ar c'halvar, Jesus ouzh ar groaz gant pe war el o tastum e oad. A gleiz ar vec'hez hag entugin Sant Per, a zeo Sant Yann hag entugin Sant Erwan. Brav eo ar c'halvar, brav a teñval, dreist-holl pa vez griz an amzer. Met ne oa ket e giz-se gwechall. Ar c'hontrol e oa livet gant livioù flamm.
Hag enau, evez abadennout tan na kurun evit adrei e livioù da c'halvar. Me a blij din a c'halvar ep e livioù kentor, evel ma meus an avezet an ean a viskoaz, met plijus a dedennus eo an abadennoù se evit faltazia penaos eo a gwelet ar c'halvar gant an dud gwechal. Hag evit echuiñ ar moudra. Abalamour d'an delwennoù emeus dibabet ar moudra evit kizellat. Ur moudra sim da ober, an mestra gant an daouarn, an dorn serret, ar biziot enrolet tro-dro d'ar meud, gant an daouarn, hag egise e c'hellomp kizellat. Setu, emichans e oa plijus ar valiadenn e gwimilio, neuze ken ar vechal evit ur moudra all.